Hola, hoy tuvimos esta noise call de esta furnace en donde pueden ver el inducer motor intenta arrancar pero se detenía. Entonces chequeamos el voltaje que le estaba llegando al inducer y solamente le llegaban 22 cuando tendrían que llegarle 120 voltios de la tarjeta. Aparte, la tarjeta hacía un ruido y cuando se tocaba cambiaba el voltaje, como pueden ver. Entonces ya cuando la tarjeta está enviando el voltaje incorrecto es de reemplazarla.